Bueno, hoy tengo un problemita aquí con el tercel, que las luces se mantienen prendidas. Voy a tratar de poner uno de estos aquí, a ver si alguien más tiene un problema similar. Básicamente, aquí quito el spring que iba para que se me hiciera más cómodo. Pero si pueden ver aquí, ahí se supone donde toque lo eché para adentro el mecanismo, pero no lo he hecho. Déjame ver si ahí lo pueden ver. Para ponérselo cómodo. Déjame. Por ahí. Ahí lo ven. Ahí lo pueden ver. Es difícil hacer esto con una sola mano, pero no, muy pequeño lo necesito. Vamos a ver. Por aquí y ahí metido. Ok, creo que con eso lo se arregló. Si lo pueden ver ahí, pues sí, está negra ahí, y chequeamos afuera. Perfecto. Se apagaron las luces.